Wah! Wah! Isa pa, kek. Kek. Isa pa. Emery, keko! Emery! Kek! Alika dito, alika kay Papa. Kampay, Papa. Chocolate. Dit is leuk, ik kan dat. Ik kan wel hier, maar niet bij de huis. Alleen bij de bank Op de zitten. En hier ook. Of bij de Braambroekpark of zo. Wow. Wow. Oh. Satu. No. 1, 2, 3. Ang galing nun ah. Isa pa tumba ate. Look. Mali. Si Emery magaling. Emery bravo dyan. Emery, no? Ikaw nga anak. Pakita mo kay ate kung paano. Dali. Oh. Ikaw nga anak. Dali. Ikaw nga anak. Ikaw naman. Dali. Look mo si Emery. Look mo si Emery. Ganito, look. 1, 2. Oh, see? Mas magaling pa si Emery. Yay! Bravo! Look. Ay ko din oh. Look, Emery, look. 1, 2, 3, go! Okay. Oink. Dug. Kabila na yan. Si Papa din ha. Video naman yan eh. Look, ganito. Teka. 1, 2, 3. See? Teka. Dito ron. Yeah. Dito ron na. Keko. Okay. Oh. Anong ginagawa mo na? Dito na dito ron. Yan, nakita ko po. Gaya mo nga. White. Darlene, mangangati ka na mamaya niyan. Huwag ka ganong ihiga sa ano. Oink! Oink! 1, 2, 3, go! Go. Emery. Mali. Ang ginagawa niya. Stop ka na. Mare, tita. Tita, Mare. Ito daw. Oh, Emery to. Emery, Ali. Emery, dance. Ikaw, dance. Yes, dance. Tita, Mare. No, Emery, dance. Picture. Ha? Dance. Emery, dance. Emery, dance. Dance. Sinabi naman namin sa depensa, di ba? Hindi naman gusto yun. Hindi naman yung gusto namin eh. Wala sa intensyon ko na maging malaswa ang asawa mo. Hindi namin gusto yun. Ako ang kaibigan mo. Ako ang brad mo. Dapat man naman sinabi ka sa akin, di ba?
Sige lang. Wala na ba akong pwede gawin para maayos to? Lahat gagawin ko. Mag-aayos ng lahat. Kahit ano. Sige, kunin mo yung master copy. Kung mo papapalabas ng ad na yun. Ya, ubusin niya yan. Opetan. Alas, opetan. Na, Emery. Ya, ok, Darlin. Emery. Ni spellen. Eten. So I won't let you down. No better love will be there when you turn around. I've been living my life for you till the oceans turn to sand. Till there will never be the end. 'Cause I love you just the way that I love you. Don't believe the words. Keko, ate. Ako malapit na mo. Tay, Papa? Yeah. Abus, kinakain ng Papa rice? Yeah, Indian rice noodles yan be. Noodles. Yeah, ubos ni Papa mamaya yung noodles pag di mo inubos. Okay? Dito mo sa akin, ma. Very good, Darlene. Ayoko na po ng noodles. Kain lang. Sige na. Ubusin niyo yan para makapaglaro kayo. Alas. Equal next mersin. Okay. Okay? And the noodles okay. The noodles okay. Opeta. Emery, anong sasabihin mo? Reda. What? Reda. Noodles. Noodles. Tapos, Kaka. ay bastos ka. May kumakain kayo. Kumakain kayo. Sasabihin mo yan. Tapos nigo ha. Tapos slack ka. Stout ben niya. Stout ben ta. Stop. Kain na. Kain. Kumain. Papa. Andun na kami. Di ba su? Nawar. Dara. Balot si Maka. Balon siya. Yeah. Nain. Ah. Kasi spelen daar na kamer. Oh, yeah. And the snacks. Balon ti. And the snacks. Balon ti blaser. Kami, di ba bu? Ja, bubel, ja. Bubel. Balloon bubel. Yeah. Kung talay ko kung bangon, madi ako ko lang clear ito. Ja. Madi so ko lang. Hoe, darling? De kleur, hoe? Ik zie elke dag als een bubbeltje dat ik zie, dan zie ik elke dag zo kleuren. Ik heb een roze hier nu al en een oranje ook nu al. Oké. Netherlands ba yan sinasabi mo, anak? Ik begrijp niks. Nagagawa siya ng Tagalog. Tagalog ba yon? Eten.